Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóde zibá néki ehón e zobanar mazé zibá néki uggúa thebelet besa kina buli hoó, uggúa de hotá mochúr asé, zibáre WY hoó, Bangladecór mazé ibáre yaba hoó, tar baade Bormár mazé WY hoó. Toi ibár sombonde alem sáb ibá hoódde ibár sombonde aññí duwá tojurubakar maincóttun fusár gorí saiyí, ze tará híinoré, híinor tejarot ó goijjé, híinoré háiye yó. Héilla maincóttu fusár gorí saiyí de, e cis iín, iínor mazé ki nicá asé náki nicá nái? Héen hoiyére aññí fusár gorí saiyí. Dunúzone hóde añáre hoiyé dé, hére hóde añára nicá no fai, añára híinor háiye yó, añára híinor tejarot ó goijjí, hóde añára nicá ede héen no fai. Eddúr asé, hoddúr héen hoilé, yáni jinis híin háile hóde uggúa maincé zodi sára rait aññí jihad goijjum héen hoilé jihad gorí faribó, sára rait urgúma táikkum héen hoilé urgúma tái faribó. Hóde héddur asé dé. Toi endilla héndilla jinis iín córan iínoré estemal gorón ki jaiz óibo náki jaiz no óibo? Yiánor sombonde sual lan goijjé. أقول بتوفيق الله تعالى وعونه. Muhtaram Moulana sábor sualor juab óibo de, toi Moulana sábe ze duwá maincóttun tahakik goijjé buli hoór, hítarar tahakik yíano apna zagar mazé thík asé. E sombonde dhaktor ókkole yó insánor sehétolla jinis iín hoddúr mufid ar hoddúr mudir, yiánoré dhaktor ókkole tahakik goijjé. Toi añárar decór dhaktor uggúa zibá MBBS dhaktor ar tojurubakar dhaktor, íbattún aññí tahakik goijjí. Aññí nize bade tahakik gorí dhaktor íbaye añáre boyan goijjé dé, zibár nam dhaktor Nurul Hók buli hoó. Íbaye añáre boyan goijjé dé, hóde añárar decór mazé ibáre WY hoó de kiyólla? W ttu murad hóde Wa. Bormár decór mazé uggúa koum asé de Wa koum buli hoó. Y ttu murad hóde youth. Hóde jinis iín Wa youth e bebohár goré de jinis. Wa koum hóde uggúa koum asé, ziín hóde mucérek. Hítara, hítarar juan ókkole bebohár goré de. War juan ókkole de asé bibinno dóronor ham ókkol goré. Hítara iín bebohár gorí aró bibinno héilla maiyafuain loi aró ikká ikká hórabi ókkol goré, aró bout mehénnot ókkol goré. Hóde ítara híinor két goré hére, híintu híinoré de asé ítara nize bade há, oinno mikká besé. Hóde iín insánor sehétolla hóde bicí mudir. Dhaktor sábe añáre juab diyé dé. Hóde eén uddúa ida asé, iínoré bebohár gorí, goitté goitté obbác ói zonor harone iínoré beboháror mazé bec gorí bebohár goijjé otóba fottí din bebohár goijjé, barbar bebohár goijjé, yiánor zoriya moot óiye dé hóde héen ó asé. Dhaktor sábe añáre hé hotá hóbor diyé. Héndilla Nolboinnor mazé uggúa maincé iínor bebohár goitté dé, hítattú oinno honó biyaram no accíl, iínor bebohár gorí aró hítar raite raite moot óiye dé, héen ó ekkán hóbor, sóiyi hóbor asé. Toi almuhim, ei jinis iín bóle insánor sehétolla bicí muzir, hás gorí insánore Allah subhanahu wa taala zekkán niki kuduroti sehét diyé, yiánor mazé hólol wake goré, yiánor mazé iíne zaárik nicá no aníleyó kuduroti sehétor mazé hólol wake goré. Húd zetará tojuruba goijjé, ítara gobá dedde no ni. Iín háile raite rait bór jihad goittó, sáiman gorí jihad gorí fare, raite rait bór urgúma tákiman gorí urgúma táki fare. Te uggúa manúic sun sun kala urgúma táki fare, héen dóile cis iíne maincór zekkán niki Allah subhanahu wa taala insánor sehétor mazé kuduroti ekkán jinis diyé, yiánoré lari féle dé tolla. Ziyán towazun diyé, Allar ottún insánor bútore zekkán kuduroti towazun diyé, towazun yiánoré lari féle cis yiáni. Bolke ar uggúa aleme boyan goijjé dé, hóde híba nize bade híinor tahakik goijjé, híba híinor códori goijjé, labbar híba hóde añí cúri di códori iín. Kiyólla hoóde insánor bútore zekkán niki madde jouhari asé, madde jouhariya, insánor zekkán seks buli hoó, zekkán niki kuwwote bah asé, hoóde yiánor uddá hoóde ki gorí féle, dóngco gorí féle, iínor kosrote estemalor zoriya. Te insánor madde jouhariya ziyán asé, yiánore dóngco gorí féle. Boóut ottór mazé moutor sóbob bone. Ar boóut ottór mazé beci basá ukat yiánor mani insánor sehétor mazé muzir, sehétolla muzir bone. E cómosto jinis iínor uore tahkik gorí báfi aró, ziín niki fura worldor, fura duniyair de asé ki health organization asé, health organization zibá asé, mani cemare zibá niki de asé organization asé, ítara beggúne musallama ar muttafaka touror uore jinis yián insánolla bóli honnán muzir sehet, sehétolla muzir, hétolla bóli yián ekdóm mana gorí diye kanunan. Ar yiánor zoriya manúicor zekkán kuduroti tawazun asé, yián lori zagói de hétolla bóli, ítar Allah subhanahu wa taala zekkán asól ziyán insánor bútore tawazun diye, insánottú kene gúm za fore, kene gúmottú uçá fore, kene hamot laga fore, baade híbattún ekkán sóhi súc ekkán lage, sóhi ekkán báf táka fore insánottún. Te ehón sóhi báf yián no táibo manúic iín háile. Sóhi ziyán báfa fore yián no táibo. Ar uggúa maincé boyan goijjé de, añáre nize baade boyan goijjé de, hóde manúic iín háile, hóde oinno tamam duniyar zedún insán asé, beggúnore honó cizor dóilla no lage. Zeto boro takot ola óuk goi, híinore honó cizor dóilla no lage, híin beggúnor cúñço cúñço lage. Nize aññí, nize duniyar mazé aññí baccá hén hén lage. Ar honókiyóre sukót gona no za. Te e cómosto endilla hédun muzir rat ókkol zodi táke de óile, ciz iín háram no óiye, ar honnán háram óibo? Gorcé Kuran edde hádise nossi touror uore, kot'i touror uore, iínore dóri ar háram no gorér. Mogor edún muzarrat ókkol asé hétolla bóli, sehétor organization ziín asé híin óiti, akolmon manúic zedún asé híin beggún óiti, e jinis yiánore háram bóli hoiyé de. Te ene córiyotor mazé sehétor ziyán muzir asé, yiánore córiyotor mazé yiáno háram. Agor cé córabor dóilla háram no óileyo, agor cé ziín niki hómoror dóilla háram no óileyo, mogor yiáno, yiáne manúicor ziyán niki madde jouhari asé, yiánore lari féle, yián tojrubar zoriya sabet. Madde jouharire ki gorí féle? Lari féle. Te manúicore zodi cúñço mone goré de óile, híte íbattún, insánottún gúm za fore, hái fore, mani manúic íbattún sóhi neházor ham gorí za fore. Manúic íbar neházor ham gorí dibolla manúic íbattú ar ki no táke, dilor mazé kéyal yián no táke. Ze íba bebohár goré, híbattún kéyal yián no táke. Hár jinisore cúñço cúñço lage. Gúm no zaite mone hoilé gúm no zai, torat gúm no zai tái fare. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam nize baade formai de, aññí gúmo zai, aññí ebadot gorí. Aññí sobse tuáñrar bútore beggúnottú tokowala aññí. Tuáñra bana gúm no zai, ebadot gorí gorí táiba, yián odde ijazot no de. Te enekká de jinis ziyáne insánor tawazunore, kuduroti tawazunore lari féle, yiánore honnán bebohár gorónnan keéngorí córiyote ijazot dibo? Bilkul yián ijazot nái, yián honnán ijazot nái. Ar yián fura duniyar kanuni jurum. Hín bebohár gorón fura duniyar kanuni jurum. Ar hé híyanor zoriya zettór mazé dóro Bangladecór mazé hítarare ekkuare fire, cross fire di félaibolla order. Héille oinno oinno decór mazé ziyól dibolla order. Te yián kanuni jurum, yiánottún Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé, kanuni jurumor mazé murtekeb ónottún mana goijjé. Keén hoiyé Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, "لا ينبغي للمؤمن أن يذل نفسه." Tirmizi Córifor mazé aiccé hádis ibá, Ahmad Cákire sonodor mazé sóiyi buli hoiyé. Muhákkek ar muhákkek muháddis Ahmad Cákire ei ibá ye hádis ibá aniyaré hoóde Umdar mazé aniyaré hoóde yó hádisor ibá sonod sóiyi. Yáni Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, hoóde honó uggwá muuminottún e hotán sázawar no, muuminolla yián layek no. Mumin hoi nizor nofsore zolilor mazé, zillotor mazé dhalon, nizor nofsore zolil banon. Hétolla iín bebohár goríle, iínor tejarot goríle, kanuni jurum hísabe nizore nize zillotor mazé félai diye fán no né. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis ibáye mana gorír. Te Abraha, sis iínor tejarot ziyán asé yián, córabor dhoilla háram, nossé kodi, zodi háram no dóile héndilla háram no óileyo, sis iínor tejarot ziyán asé yián, fukahaye keram ókkolor ebarotor zoriya buzá za de mokruhe tahrimi óibo. Bai goille bai sóiyi ói zaibo, kintu córab sára oinno sizor bai goródde óile, nossé kodi zoriya ziín háram asé, híin sára oinno sizor bai goille bai sóiyi óibo, kintu bai gorónnan iín mokruhe tahrimi óibo. Ar aházul kiyas, Moulana sábe sualor mazé fúañti fúañti yiáno ainné, héinla háram cizor besa kina. Háram cizor besa kina, ziyán zodi háram cizor bútore bec kom asé, hodún mal asé, hodún mal no asé, zendilla ki murda iín mal no, córiyot ma mal no hoó, héinla dom iínore mal no hoó, iínor besa kina yó sóiyi no awwalan. Ziín Allah subhanahu wa taala ziín mal no buli hoiyé, híinor awwalan besa kina yó sóiyi no. Há, albata hodún kissú mal asé, córabor elawa oinno oinno zoro afiyun asé, oinno oinno jinis asé, tablet asé, wai asé, iínor besa kina mokruhe taharimi, tobe de iínor besa kina sóiyi óile mogor besa kina gorán yián mokruhe taharimi, iín hoónnan haram, kanuni jurum ó. Kiyólla insánor kuduroti, insánor lói Allah subhanahu wa taala kuduroti sehet diyé de, sehet yiánor tawazunore lari fere, ar iínor dase iínor mazé sehetor mazé hólol wake gore, étalla buli. Hotá buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.